السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم على عباده المؤمنين بالعرفان وأكرمهم بمزيد فضله برؤيته في الجنان. والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للأنام، إذ لولاه لكان أحوالهم أقبح من الأنعام، وعلى آله البررة الكرام، وأصحابه مصابيح الظلام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دامت الأوقات والأيام. أما بعد، أصحاب الفضيلة، para masyayikh, para kiyaè, para tokoh masyarakat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'dhimi, sadhâjâ tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa sareng sadhâjâ aparatèpon sè bhâdhân kaulâ hormati, hadirin hadirat sadhâjâ undangan sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi, bân ta' loppa sadhâjâ para alumni Pondok Pesantren Sabilul Faizin, sareng sadhâjâ para asatidz, para santrè, bhâghus lakè' otabâ binè', sè kalerressan hadir sa'at mangkèn, sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng mamanjatkan pojhi bân sokkor dâ' hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala attas rahmat, taufik, sareng hidayah tor inayaèpon sè ampon èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èkersa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa bermuwajahah, bisa bermuwasalah, sekaligus bisa bersilaturahmi è tempat ka'dinto dalam rangka temu alumni dan santri Pondok Pesantren Sabilul Faizin. Sè èsingkat sareng Iksafin. Dan kaulâ ghi' ta' sempat maca bâcaan sè bâdâ è budiyân panèka. Ternyata è ka'dinto Ikatan Santri Alumni Fisabilul Faizin, Iksafin, dan pengajian akbar dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ bâdâna acara bân papangghiyân sa'at mangkèn ka'dinto abhâkta hikmah bân manfaat sè bânnya', bân moghâ-moghâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullah ma'a salamihi. Moghâ-moghâ teptep èlimpa'aghiyâ dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ minadz-dzulumati ilan nur. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kèngènga syafa'atèpon molaè dâri dhunnya kantos dâ' alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sadhâjâ undangan rahimakumullah. Sabellunna dhân ghulâ terro atanya'a, Pondok Pesantren Sabilul Faizin panèka bâdâ è ka'imma alamatèpon? Oh, ta' kompak. Pondhuk Sabilul Faizin panèka bâdâ è ka'imma? Nah, ternyata para alumni padâ onèng sadhâjâ. Bi' dhân ghulâ èsangka kèng kaloppaè ka alamatèpon. Karena ternyata setiap bâdâ, apa, temmo alumni, ternyata sè hadir ghun coma sakonè'. Ngara alumni la bânnya' kaloppaè can ghulâ, la bânnya' posang ngara. Jhâ' Sabilul Faizin bâdâ è Beliga. Ta' onèng pola mè' kèng kasasar talèmpas dâpa' ka Sorbhâjâ pola. Iyâ mon la posang. Tapè ternyata ghulâ atanya enten. Ta' kaloppaè ropana. Beliga, nah, nèka ca' Madhurâ. Mon ca' bhâsana, Blega. Sè lebbi alos polè, Belgia. Lebbi alos, nèka. Dimana bâdâ santrè molè è attas kendaraan bâreng atanya, "Dârâ sampèyan mondhuk ka'imma?" "Mondhuk Belgia," ini. Kamma Belgia nèka? Dâri jhârengngè' ka bârâ'. Terros, lomaèr, bârân sakonè'. La dâpa' ghânèka ka Belgia. Jhâ' santrè rè ma' acolo' èko palèng. Dhâddhi mon sè alos Belgia. Mondhuk rè mondhuk Belgia sebenarnya. Lebbi alos panèka. Ètèmbhâng bân Beliga. Wah, agak cè' ghârrâna cara Beliga. Mon Belgia, bâk alos panèka. Alhamdulillah, para alumni. Dhân ghulâ ta' nyangka è sa'at mangkèn para alumni bânnya' sè hadir. Karena kabâdâ'ân nas-panas ghâ' panèka, alhamdulillah, ternyata dâri alumni ternyata ghi' bânnya' panèka sè dâteng. Mala ropa-ropana bâdâ sè dâri Malang jhughân dâpa' panèka. Panèka nandhâ'aghi jhâ' para alumni panèka ghi' setia dâ' ka pondhuk pesantren. Berarti para alumni ghi' ta' kaloppaè dâ' ka pondhuk pesantrenna è bâkto abâ'na ngajhi otabâ mondhuk bâdâ neng è Pondhuk Pesantren Sabilul Faizin. Saèstona acara sa'at mangkèn panèka temmo alumni dan santri Pondhuk Pesantren Sabilul Faizin panèka parlo dhân ghulâ aparèng onèng. Jhâ' acara panèka lakar dâri alumni dhibi' sè andi' minat kaangghuy mabâdâ acara macem panèka, temmo alumni dan santri Pondhuk Pesantren Sabilul Faizin. Dhân ghulâ bânnè kèng dhân ghulâ nyoro, bânnè kèng dhân ghulâ nganjurraghi, bhunten. Lu dâ' remma carètana ma' pas temmo alumni sabâ' ngatengnga sabâ' ghâ' panèka. Saèstona acara temmo alumni panèka ampon berjalan, bâdâ pas taon. Nah, berjalan sataonan. Panèka dhâri alumni lakar sè andi' mènat dhibi' kaangghuy bâdâ temmo alumni. Aponapa pas alumni berminat kaangghuy mabâdâ temmo alumni panèka? Karana dhâri para alumni panèka ampon bânnya' sè kaloppaè dâ' ka pondhughâ, dâ' ka pasantrènna. Kan mèra dhân ghuru ghellâ' atanya, tako' la kaloppaè ka alamaddhâ Pondhuk Sabilul Faizin jhâ' bâdâ è ka'emma. Polana dhâri alumni sè mabâdâ temmo alumni panèka, polana bânnya' ca'èpon alumni panèka kaloppaè ka pondhughâ. Dhâ' sèngghâ dhân ghulâ èngghi kalabân tojjhuwân sè saè dhâri alumni sè ingin mengadakan temmo alumni, dhân ghulâ ghun tinggal merestui saos. Sè ka'imma palaksanaanèpon berjalan setiap 3 bulan sekali, 3 bulân sakalèyan. Sè tempatèpon neng è Pondok Pesantren, èsabâ' neng Pondok Pesantren Sabilul Faizin sè bâdâ neng Belgia, ca'na sè ghellâ'. Namong dhâri para alumni, karena berjalan saponapa kalè, ternyata alumni panèka bânnya' sè kaloppaè, bânnya' sè ngèddhâ, bânnya' sè tèdung. Sèngghâ pas alumni amit ka dhân ghulâ terro mabâdâ'â temmo alumni bân santri Sabilul Faizin, terro èsabâ'â neng lowar pondok pesantren. Iyâ, bi' dhân ghulâ tanya'aghi, andi' biaya? Ternyata siap, ca'èpon. Iyâ, mon lakar la siap, èyatorè. Dhân ghulâ ghun bâstowè saos. Dhân ghulâ mangkèn panèka kèngèng entar ka onjhângan, kèngèng onjhâng alumni. Dhâddhi bânnè kèng ghulâ nyoro, bhunten. Bânnè dhân ghulâ nganjurraghi, lakar kèng karebbhâ alumni dhibi'. Lè panèka alumni-alumni sè panitia hadir jhughân mangkèn. Bânnè ghulâ abâi-ghâbâi panèka. Dhân ghulâ ghun tinggal merestui alumni berminat saka'dinto karena tojjhuwân saè, èyatorè. Demi kaangghuy ponapa syiar dhâri pesantren, ma'lè alumni-alumni sè kaloppaè dâ' ka pesantrenna panèka ma'lè bisa enga' polè, ca'èpon. Dhâddhi, moghâ-moghâ acara temmo alumni salanjutèpon panèka kalabân bâdâna acara panèka bisa aghâjâghâi dâ' ka para alumni sè terpa'an tèdung, sè ngèddhâ, sè kaloppaè dâ' ka pesantrenna. Kalabân bâdâna acara panèka sèngghâ bisa tergugah kaangghuy hadir dhing bâdâ acara temmo alumni. Karena pesantren panèka, rajâ kènè'èn pesantren panèka tergantung alumni. Bilâ alumni kompak, alumni semangat, alumni mendukung, maka pesantren akan menjadi besar. Tapè mon la alumni panèka padâ ngèddhâ kabbhi, dukungan tadâ' dâ' ka pesantren, maka sanajjhân pesantren panèka akhèrra bisa rajâ kèng abit, lambat panèka. Amon alumni kowat, maka alumni semangat, alumni kompak mendukung dâ' ka pesantren, maka insyaallah pesantren panèka bhâkal ceppet perkembanganèpon. Alhamdulillah. Tahaddus bin ni'mah, perjalanan pesantren Sabilul Faizin sè ka'imma, Pondok Pesantren Sabilul Faizin panèka molaè berdiri taon 96. Molaè diresmikan taon 96, sè bâkto ka'dinto aropa'aghi ponapa? Sabâ, adâ' pa-ponapana. Sè tempat ka'dinto jârèya Dhâri almarhum Haji Abdul Ghafur, sè kalerressan mangkèn di antara pottrana bâdâ sè hadir. Moghâ-moghâ jâriyana almarhum panèka èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ghânjhârannèpon terros mangalir dâ' ka almarhum. Ka'dinto asalla pondhuk pesantren aropa'aghi ponapa, sabâ, adâ' pa-ponapana sakalè. Taon 95 makabhuru molaè pesantren panèka molaè dibangun. Pertama sè dibangun èngghi panèka masjid. Bâkto ka'dinto ghun coma bâdâ langghâr kona, coma jâriyâ'ân jhughân dhâri orèng larangan lowar, tamaso' larangan dâlem, langghâr panèka. Kaangghuy èbâdhi tempaddhâ tokang-tokang sè ako-lako bâdâ ka'issa'. Sataon dhâri molaè pembangunan, taon 95, maka taon dâtengnga, taon 96, maka pas diresmikan pondhuk pesantren panèka, èmat-salameddhi, pas resmi, ètempadi sareng bhâdhân kaulâ sakaluwarga. Sè bâkto ka'dinto pertamana pondhuk pesantren panèka bâdâ sè ngèrèng dhâri compo' dân kaulâ asal Polaghân. Panèka, lakè' 10, binè' lèma'. Panèka sè ngèrèng pertama dâ' ka Bâligâ. Alhamdulillah, tamaso' tahaddus bin ni'mah. Setiap taon, setiap taon, setiap taon, pondhuk pesantren sajân berkembang, sajân berkembang, terros kantos samangkèn. Alhamdulillah, ampon kèngèng korang lebbi 4 taonan. 4 taon, 5 taon panèka, alhamdulillah, ampon è Pondok Pesantren Sabilul Faizin panèka bâdâ pendidikan formalèpon, SMP sareng SMA. Kalabân berkat dukungan dhâri para alumni sè asalèpon ghun coma sakola diniyah saos. Namong, alhamdulillah, kalabân tuntutan dhâri wali santri, karena bânnya' dhâri wali santri sè menuntut kaangghuy dibuka pendidikan formal, sè asalèpon santrè sè berminat kaangghuy asakola umum, ka'dinto asakola kalowar. Sehingga bâkto ka'dinto terjadi tabra'an. Dhâri santrè bâdâ sè terjadi kecelakaan sè kalerressan bâkto ka'dinto, ampon sobung arebbhân. Kalerressan sè aghunjing panèka dhâri morèd lowar, langsung tadâ' omor è tempat. Sè nyetir rapa' ka santrè. Ampon sobung arebbhân jhughân. Namong, alhamdulillah, ghi' bâdâ omor, ghi' bânnè ajhâl, terros mangkèn panèka sehat, namong bâdâ cella sakonè'. Mangkèn ampon akaluwarga, ta' onèng napa hadir, mangkèn napa enten. Pon aghâdhuwân katoronan. Dhâ' panèka dhâ'-adhâ'ân sè pas sanget mendorong dhâ' ka dhân ghulâ kaangghuy ponapa membuka pendidikan formal neng è dhâlem dhibi'. Mala bâkto dhân ghulâ mokka' partama kalabân bhâk-rembhâk sareng pangurus, panèka ghi' bhâk-mangmang asalla. Sèngghâ bâkto ka'dinto partama dibuka, sakola'an SMP terbuka. Alhamdulillah, berjalan sekitar 2 taon, 3 taon, ternyata, berjalan lancar, sehingga akhirnya pas èlepas, pas ètangane dhibi' sareng Pondok Pesantren Sabilul Faizin. Dhâddhi, neng è Pondok Sabilul Faizin bânnè ghun cemma pendidikan agama malolo, tapè jhughân samangkèn panèka bâdâ pendidikan formalèpon SMP sareng SMA. Nyo'on sambungan du'a bân dukungan dâ' ka para alumni. Moghâ-moghâ akhèrèpon neng è pondok pesantren bisa dibuka perguruan tinggi. Bu, makè SMP, SMA panèka mon lambâ' pasèra nyangka bisa mokka'. Mon la Allah kasokan tadâ' bhârâng malarat. Bhâdhân ghulâ lambâ' sè ghi' bâdâ è Baliga Pertama. Panèka sampè' bâdâ sè ngoca'aghi, "Buh, sapa sè mondhuk è dâ' enna' èko?" Cè' tengnga sabâ', adâ' tatangghâ, adâ' alumni, tadâ' pamili. Mon la Allah kasokan, tadâ' bhârâng malarat. Yâ, pola-pola kalabân idin Allah, moghâ-moghâ nyo'ona sambungan du'a bân dukungan dâri para alumni, moghâ-moghâ neng è Pondok Pesantren Sabilul Faizin panèka bânnè ghun coma SMP, SMA, moghâ-moghâ terros sampè' dâ' ka perguruan tinggi akhèrèpon. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para alumni, para undangan sadhâjâ, para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ atas asma Khadimul Ma'had Sabilul Faizin ngatorraghi mator sakalangkong sè sobung bâtessèpon dâ' ka sadhâjâ panitia, dâ' ka sadhâjâ alumni sè mendukung terlaksananya acara sa'at mangkèn ka'dinto, bân sekaligus jhughân mator sakalangkong sè bânnya' dâ' ka tuan rumah Haji Rais sakeluarga sè berkenan ètempadi acara temmo alumni sa'at mangkèn panèka. Dâri bhâdhân kaulâ atas nama Khadimul Ma'had, sobung bâlessan sè bisa èatorraghi. Namong adu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ atas pengorbanan sè ampon èpakalowar dâri panitia, dâri alumni, dâri Haji Rais sakeluarga demi suksessa acara sa'at mangkèn, aropa ponapa bisaos, bhâghus ka'dinto dukungan secara moral, otabâ dukungan sè aropa pèkkèran, sè aropa harta benda, sadhâjâna bhâdhân kaulâ adu'aaghi, moghâ-moghâ ka'dinto dhâddhiyâ tambâna amal kasaèan sè ètarèma sareng Allah. Moghâ-moghâ Allah sè aparènga bâlessan sè sanget parjhughâ, bân moghâ-moghâ ponapa ngaollèya barokana pesantren. Kalabân iringan du'a, jazakumullah ahsanal jaza. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin sadhâjâ alumni sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, moghâ-moghâ sadhâjâna dâri panitia, alumni, para santrè, tamaso' jhughân ponapa kaluwarga dâri Haji Rais sakeluarga, moghâ-moghâ paghi' padâ salamet sadhâjâ maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân berkat mendukung dâ' ka pondok pesantren sè kalerressan sa'at mangkèn mabâdâ acara temmo alumni panèka. Karna pondok pesantren panèka aropa'aghi lembaga sè è dâlemma ka'dinto èajhârraghi ilmu pengetahuan agama. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu hayatul Islam." Ilmu panèka aropa'aghi kaodi'na aghâma. Bilâ ilmu panèka tersebar, èajhârraghi è man-ka'imman pesantren, maka insyaallah Islam panèka bhâkal kowat. Kan mèlana khususèpon neng è Madhurâ Islam panèka ghi' bât kowat karna bânnya' pesantren neng Madhurâ panèka. Karna pesantren panèka coma sè aropa'aghi benteng aghâma sè sanget kowat. Sobung manabi laèn dâri pesantren. Kan mèlana Islam, insyaallah, secara umum neng Indonesia panèka tamaso' palèng kowat. Karena neng Indonesia ghi' bânnya' pesantren-pesantren sè berdiri sè è dâlemma diajarkan ajaran-ajaran agama Islam. Mèla dâri panèka, moghâ-moghâ pondhuk pesantren dân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè anyama Pondhuk Pesantren Sabilul Faizin panèka, moghâ-moghâ sajân taon, sajân taon, moghâ-moghâ sajân berkembang, sajân atambah maju. Berkat dukungan dâri para santrè bân para alumni bân simpatisan. Dân ghulâ mon bicara masalah Sabilul Faizin, neng è dhisa Larangan panèka rassa bhâdhân kaulâ ampon ta' asing. Aponapa sabâb? Karana neng è dhisa Larangan panèka ampon bânnya' alumni Sabilul Faizin. Molaè dâri, apresiasi panèka, molaè dâri 5 taon, 4 taon, 3 taon, 2 taon, sataon, bâdâ sè sabulân, bâdâ sè samènggu, bâdâ sè saarè. Pokokna pernah nègghâ' ngako alumni panèka, tekka' ghun saarè panèka. Bâdâ panèka. Dhâddhi paghi' jhâ' pas bâdâ'â panggilan, ompamana bi' malaèkat pas sè absen, "Ayo, alumni Sabilul Faizin, jâgâ." Èpanggil kaangghuy maso' sowarghâ ompamana. Makè sè ghun saarè samalem bâdâ è pondhuk, bu, jâgâ dâ'-adâ' panèka. Bu, ghulâ alumni kèya malaèkat èkowa. Dhi-, bâdâ temmo alumni. Mon sè saarè samalem, pas tek-ngètek panèka ngalèng. Engko' bânnè alumni ka' ghun ngemponga kemmè kowa. Mon paghi' pas bâdâ panggilan alumni Sabilul Faizin, ompamana, abuh, justru sè saarè samalem panèka sè manjheng dâ'-adâ'. Ghun kaulâ alumni lambâ' mondhuk ghun saarè samalem nèko. Iyâ, ta' apa-napa. Ètebbhâk bân ta' arassa sakalè, panèka. Mèla dâri panèka, dâri bhâdhân kaulâ, sanget ngarep moghâ-moghâ para alumni sè ampon loppa dâ' ka pondhuk pesantren, moghâ-moghâ kalabân bârna acara panèka bisa jâgâ sadhâjâ, bisa semangat mendukung dâ' ka pondhuk pesantren Sabilul Faizin. Sèngghâ pondhuk pesantren sajân atambah kowat, sajân atambah maju ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin, para alumni, para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhân kaulâ ta' lanjhâng lèbâr pamator, karna dhân kaulâ coma sebagai sambutan atas nama Khadimul Ma'had, Dâ' ka sadhâjâna, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong atas sadhâjâ kakorangan kakhilafan nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Saka'ènto dâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi.